Республикӑра тухса тӑракан «Советская Чувашия» хаҫатӑн парнисене тивӗҫессишӗн 80-мӗш хут чупу иртрӗ. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тимлекенсене, патшалӑх хӗсметӗнче тӑракансене, шкул ачисемпе спорт ветеранӗсене пӗрлештерекен уяв Шупашкарти Олимп стадионӗнче пулчӗ. Ҫапла 14 стартра 190 ушкӑн пӗтӗмпе 1200 ҫӑмӑл атлет ӑмӑртрӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсен шутӗнче пирӗн ӗҫтешсем те. Давайте аплодисменты встретим наших участников, нашей команды, ваших товарищей. Юбилейная 80-я эстафета. Хыпарҫӑсем кулленхи ӗҫре те чупа-чупа ӗҫлеҫҫӗ. Камӑн тиражӗ, камӑн эфирӗ маларах тухассинче тата сӑмах ҫивӗчлӗхӗнче. Паллах, вулакансемпе куракансем тата итлекенсем ҫакна пӗлсех каймаҫҫӗ. Вӑрттӑнлӑх чаршавне уҫса тӗрӗссине кӑтартать «Советская Чувашия» хаҫат ирттерекен тупӑшу. Давай, давай, давай! Пӗр кӑларӑма пӗр ушкӑнпа тумасан тираж эфир калӑпланмасть. Кашнин хӑйӗн тӳпине хывма тивет. Кунта та ҫавӑн пекех. Кубока Чӑваш Ен наци телерадиокомпани ӗҫченӗсенчен урӑх вырӑнти калем ӑстисем кӑҫал каллех туртса илеймерӗҫ. Пӗрремӗш вырӑнта теле, виҫҫӗмӗш вырӑнта радиожурналистсем. Ҫӗрпӳ хыпарҫи хаҫатра тимлекенсем вара иккӗмӗш. Питӗ лайӑх, питӗ хӑвӑрт, питӗ чаплӑ. Тепӗр старт та кӑҫал ытлах тӗлӗнтермерӗ. Ҫулран-ҫул мала тухакан Ивановсен, Пучковсен ятлӑ-сумлӑ спортсменсен ҫемйисен тупӑшӑвӗ яланхиллех хӗрӳ пулчӗ. Анчах та ял хуҫалӑх ӗҫченӗсен Раҫҫей ӑмӑртӑвӗнче ӑсталӑхне туптаса ҫитернӗ Цветковсем вӗсен хушшине савӑл ҫапса кӗртме пултарчӗҫ. Вӗсем иккӗмӗш. Итак, встречаем на финише победителя семью Ивановых. Ал-ура сывӑ чух мала тухма ҫӑмӑл. Ҫӗнтерӳ чӑннипех йывӑррӑн килнине вара сусӑрсем пуринчен те лайӑх чухлаҫҫӗ. Вӗсен ӑмӑртӑвӗнче Вӑрнар районӗнчи Нурӑсри, унта Ҫӗрпӳри, виҫҫӗмӗш Шупашкарти интернат шкул ачисем мала тухрӗҫ. Серебряный призер стала команда Сивильской общенаучной школы номер один. Темле пулсан та ҫӗнтерӳ пӗр кунта туптанмасть. Ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеме хӑнӑхнисене кӑна парӑнать вӑл. Ҫитес ҫул пуринчен ытларах кам тӑрӑшнине 81-мӗш ӑмӑрту татса парӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Ирина Волкова, Игорь Зверев.